cubadak masak ka digulai. Oh, balanjo indak, pulang indak, badan tagamang nak bacarai. Perkenalkanlah, ambo nan diagiah namo dek urang tuo, Sapri Wassalam namo ambo. Sia namonyo, Bu? Sapri Wassalam. Gala ambo Tuanku Malin Mancahayo. Indak mancahayo no doh. Iko mungkin ado kesalahan saketek. Tuanku Malin Mancahayo. Kampuang asli ambo di Padang Panjang, Nagari Singgalang, di Jorong Koto. Kini ambo manjadi urang sumando, di Sungai Sariak manjadi urang sumando. Suku ambo, Bapak Ibu, yaitunyo Koto. Kok profesi ambo, Bapak Ibu, maaja di pondok pesantren, basalawat dulang, bacaramah, bapidato-pidato. Maajak urang masuak sarugo, managah urang masuak narako. Bini ciek indak duo. Buya, ciek urang rumah ambo, Buya. Ya. Kalau untuak sekadar perkenalan, Bapak Ibu, alah dikiro? Alah alun? Alah alun? Tanyo dah, lah bini Buya nyo, yo? Alah, tapi ambo di Sungai Sariak, di Padang Pariaman, manjadi urang sumando. Wah. Eh, talonsong awak manyampaikan ko, Buya. Kok lah disabuik lah babini, kok ndak muah jo mandanga lai. Lain lah baa dek kito, Bapak Ibu. Ambo urang alah babini, Bu. Lai ka muah jo ibu-ibu jo ambo ko lai, ha? Lai ka muah jo ibu-ibu jo ambo lai? Amuah apo ni? Lai ka amuah jo ibu-ibu mangaji jo ambo lai, ambo lah bini. Iko anu sudah lah, Buya. Lah, Bu. Kito simpulkan syukur kapado Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam selalu kito kirimkan kapado arwah junjungan alam, imam para nabi, ikutan para rasul. Akhlak beliau tercantum di dalam Al-Quran. Beliau disebut dengan khuluqul azim. Orang yang memiliki akhlak yang baik, orang yang memiliki akhlak yang mulia. Sia itu, Bapak Ibu? Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baa kok sagan jo kito tu, Bapak Ibu? Sayyidina wa Maulana Muhammad. Sado alah, eh. Sayyidina wa Maulana Muhammad. Tando sayang kito, tando cinto kito kapado junjungan alam. Tando kito mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba syai' katsura zikru. Sia urang yang cinto kapado sasuatu, acok tasabuik sasuatu tu deknyo. Yo, Bu? Ibu ko sayang ka uda awak, ndak acok tasabuik dek awak. Bapak takah itu lo, sayang awak ka urang rumah awak, acok takana, acok tasabuik. Tando cinto kito kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Lai pernah tadanga, Bapak Ibu, di dalam kitab Barzanji. Sorga dan seluruh nan ado di dalam sarugo tu diperuntukkan bagi orang nan namuah bersalawat kapado Nabi, namuah bersalawat kapado Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kok basalawat awak gak sakali surang baa dek, Bu? Bapak-bapak, sado kito yang hadir, basolawat kito sakali surang dulu baanyo. Eh, ndak baa? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Lai sanang ati Bapak Ibu? Lai lasuah mandanganyo? Ma lasuah pado lagu dangdut, Bapak Ibu? Salawat. Iyo bana? Tambuah. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin Habibillah. Salatullah. Ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan kito diakui, kito diakui nanti oleh Nabi sabagai umatnya Muhammad. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, karano hari lah manunjukkan ampia 11.30, kito solat zuhur jam 12 lewat, 12 ya? Lewat 10. Kiro-kiro sampai jam bara kito pangajian, Bapak Ibu? Sampai jam 12? Sampai 11.30? Sampai jam 12. Sabalum kaji ka dibaco, Bapak Ibu, talabiah dahulu ambo salaku hamba yang daif, hamba yang penuh dengan dosa, talabiah dahulu ambo maminta maaf kabake kito nan basamo. Kok ado salah kato, indak malatakkan sasuatu pado tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam, dari awal kini sampai sudah baeko, ambo maminta maaf kapado kito nan basamo. Baa di kito basamo, lai ka bagian maaf ambo ko, ha? Iyo bana. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau maaf lah diagiah nanti, mulai ambo kini bacaramah sampai sudah beko, bia baa cek ambonyo lah. Ya. Ya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ummahatis sayyiat salas. Wahia kibir, wahia haras, wahia riya. Induak angkang daripado sakalian panyakik ado tigo. Sado manusia ko ado panyakiknyo tigo. Disabuik kini lai ndak baa ko, ya? Sabuik ibu-ibu lai ndak baa ko. Nan partamo si kibir, nan kaduo si haras, yang katigo si riya. Rancak namonyo, Buya. Si kibir, si haras, si riya. Ado si riya di siko? Lain dah. Atu nan partamo si kibir, yaitunyo sombong, takabur. Salagi manusia jo nyo baru, inyo memiliki tigo sifat tadi. Partamo, takabur. A ko takabur ko? Sombong. Takabur jo sombong hampia sarupo. Awak nan rancak, awak nan hebat, awak nan santiang, awak nan gagah. Takabua jo sombong ampia sarupo, Bapak Ibu. Takabua jo sombong mah ampia sarupo. Kalau dipakai sipaik nan duo, sagalo ibadat pahalonyo hampo. Pahalo ditulak, indak ditarimo. Takabua jo sombong, kalau lah dipakai, sagalo ibadat, pahalo tak sampai. Kalau kito takabua, baco Quran awak, solat awak, solawat awak, majelis awak, pangajian awak, zikir awak, ibadah awak, amalan awak ndak sampai kapado tu, ditulak matah dek Allah Taala, Bapak Ibu. Kalau ado di awak sipaik takabua. Kito main capek, Bu. Tu nan partamo. Yang kaduo, si haras. Si haras ko yaitunyo lobo. Kalau di kampuang ambo, tamak. Lai samo? Rakuih. Yo. Dari ciek nak, dari duo nak, dari, dak bapueh-pueh doh. Iko nan banyak pesertanyo, Bapak Ibu. Iko nan banyak nan mamakainyo ibu-ibu ambo ko, ha. Ndak ado berang tu, Bu. Ambo lah minta maaf tadi, kan? Lah. Sia yang banyak peserta tu? Ibu-ibu. Baa ko ibu-ibu ko nak, eh? Sabab ibu-ibu ko, Bapak, kami nan laki-laki ko yo marasoan bana. Diagiah pitih 100 sabulan, abih. Oh, diagiah pitih 1 juta saminggu, abih. Diagiah pitih 100 saminggu, adih. Abih, ndak bapueh-puehnyo induak-induak ko, Pak. Nah, yo. Ndak amuah sadang-sadang di induak-induak ko doh, ha. Ndak amuah cukuik-cukuik doh. Ndak pernah maraso pueh induak-induak ko doh, ha, ibu-ibu ko. Lai picayo, Bu? Dari Sicincin mak ka Padang Panjang, taruih nak ka Koto Laweh. Lah bacincin mak alah bagalang, nan dak pulo mak bakaluang ameh. Iyo, Mak. Ha, tu kan. Mangaku jo ka sudah dia. Atu lobo awak. Saketek ambo carito urang lobo, Bapak Ibu. Si lobo ko urangnyo si Haras namonyo. Suatu hari si Haras ko basobok jo tuan tanah. Tuan tanah ko apo ko, Buya? Tuan tanah ko urang nan banyak tanah. Pak Haji, Bapak Ibu. Pak Haji ko lah tajalan ado rukun Islam kalimo-limonyo deknyo. Jadi, Pak Haji ko urang tuan tanah, tuan tanah nan banyak tanah, Bapak Ibu. Tibo si Haras ko ka tampek Pak Haji. "Oh, assalamualaikum, Pak Haji." "Waalaikumsalam, Haras." Nan kecek Pak Haji ka urang Lobo tadi ko. "Deh, lawehnyo tanah Pak Haji lai." Alhamdulillah. Jak mato mamandang, sajauah-jauah mato mamandang ka muko, ambo punyo. Sajauah-jauah mato mamandang ka balakang, suok kida, ambo punyo, kecek Pak Haji ko. A nan kecek si Haras ko, Bapak Ibu. "Deh, Pak Haji, agiahlah ambo saketek nyo baa nyo, Pak Haji." A nan kato Pak Haji, "Itu bana kini nan ambo cari ko mah. Sabab nan ado di ateh dunia ko, harato bando di ateh dunia ko, ndak ka dibawo mati ko doh. Kini yo ka ambo sadakahan, ambo agiahan ka urang banyak ko rancana ko mah." A nan kecek si Haras ko, pucuak dicinto, ulam pun tibo. Awak nan mamintak tanah, kironyo Pak Haji ko iyo ka maagiah tanah lo, eh. Ah, sasuai rueh jo buku, Bapak Ibu. "Iyolah, Pak Haji. Bara ka Pak Haji agiah ambo tanah ko?" Nan kecek urang Lobo ko. Dijaweklah dek Pak Haji, Bapak Ibu. "Bara nan ndak engkau andak, eh?" Urang Lobo, "Bara engkau, Pak Haji, ka maagiah tanah ka ambo?" Nan kecek Pak Haji, "Bara dek waang ndak, eh? Den agiahan," kecek Pak Haji ko. Oh, urang Lobo ni takato nangih ati, Pak. Disokong urang Lobo ko. "Yolah, marilah," kecek Pak Haji ko. Tagak di sinan nan rancak. Tagak si Haras ko rancak, Bapak Ibu. Mulai tagak di sinan tu, bajalanlah sainggo ma talok bajalan, balarilah sainggo ma talok balari. Nan kecek Pak Haji ko ka urang Lobo ko. "Bara sado tapijak dek engkau, bara sado engkau langkahi, ambo agiahan ka engkau sadolahnyo." Nan kecek Pak Haji ko, Bapak Ibu. Urang Lobo iyo, Bapak Ibu. Lansuang dipasang kudo-kudo, balari salari-lari, Bapak Ibu. Lah jauah balari, bajalan santai lai. Lah jauah bajalan, Bapak Ibu, jauah bajalan, jauah balari, tabik auihnyo si Haras tadi ko. A nan kecek ati keteknyo, Bapak Ibu, ati nan barasiahnyo. "Oi Haras, minumlah awak sanginek lo. Auih wak rasonyo. Tangah ari matoari di tangah-tangah bana kini lataknyo. Yo tabik bana auih wak rasonyo kini." A nan kecek ati barasiahnyo. Nyo jawek dek pangana Lobo tadi ko. "Oi Haras, minumlah awak lu, bara ka abih wakatu dek awak. Samintaro minum tu, bara lo abih wakatu tu wak." Nan kecek pangana Lobo ko. Nan kecek ati keteknyo, Bapak Ibu, "Ndak takah tu doh, Haras. Minumlah awak sanginek lu. Auih bana awak rasonyo," ha, kecek nan si Haras ko, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Indak iko mah contohan, Bapak Ibu. Jadi si Haras ko, Bapak Ibu, ndak minumnyo doh. "Minumlah awak lu, bara abih wakatu dek awak nanti ko, ha. Samintaro awak maminum, bara tingga tanah dek awak. Tu baa nyo, taruih je lah. Yo awak auih, baa ko taruih se lah." Yolah taruih, Bapak Ibu, auih ndak tantu auih, nyo taruih jo bajalan, Bapak Ibu. Lah jauah bajalan, lah jauah balari, Bapak Ibu, sasudah auih ko, ah, biaso taraso lai, Bu. Sasudah auih ko litak lai, Bu. Sasudah auih ko litak lai. A nan kecek pangana barasiah si Haras ko, "Makanlah awak lu, Haras. Lah litak bana awak raso. Makanlah awak lu, bara lo abih wakatu nanti ko, ha. Tu baa nyo, taruih se lah." Akhirnyo, Bapak Ibu, auih indak tantu auih, litak indak tantu jo litak, bausawoan jo mangaja balari sajauah-jauahnyo, Bapak Ibu. Jauah bajalan, jauah balari, sampai di ujuang tanah, Bapak Ibu, tasanda ka batang kayu. Karangsangannyo, Bapak Ibu, innalillahi wa inna ilaihi. Kiro-kiro bara dapek di Tiaras ko tanah lai, Bapak Ibu? Sameter, sapakubuan bana nyo lai, Pak. Itu dek a tu? Dek lobo. Ado di awak tu, Bapak Ibu, salagi kito manusia. Nan kaduo, nan katigo, yaitunyo siria. Mungkin ndak samo kito bacokan, Bapak Ibu lah tahu kito baa panyakik ria tu. Kini lai kito akui ke panyakik awak nan tigo tu, Bapak Ibu? Indak iyo? Lai kito akui kito sakik? Atau baduo malayan? Apak-apak, lai kito akui panyakik kito nan tigo tadi tu? Lai kito akui kito sadang sakik? Ah, kalau sakik awak, Bapak Ibu, barubek awak. Baa kok katiko damam kapalo, baa kok katiko awak flu, mandingin awak, tasasak awak pai ka tampek bidan, bapak-bapak. Ibu-ibu takah itu lo, taraso damam awak rasonyo, tasasak awak pai ka lapau mancari ubek. Tetapi baa kok katiko panyakik hati, induak angkang panyakik yang ado di awak, ndak tasasak kito maubeknyo doh, Bapak Ibu. Inna lillahi wa inna ilaihi, summa na'udzubillah. Tu baa, Bapak Ibu, iyo ka baubek sakik ko? Iyo bana. Nan partamo, kalau ado di awak takabua ko, iko untuak urang biaso, Bapak Ibu, yo. Mungkin ko guru-guru awak, buya-buya awak, ko ndak ado takabua lai, Bapak Ibu. Baa ko ndak ado lai, karano lah tantu dek inyo satiok, kalau diumpamokan panyakik, lah jaleh dek inyo ubeknyo. Ah, tu mangko ndak ado buya awak ko, yo balapang jo atinyo. Sehat sajo. Caliak buya kito tadi. Happy sajo buya awak tu. Ndak ado sakik-sakik doh, Bapak Ibu. Baa tu dek lah tantu, lah tantu dek nyo ubek, eh. Jadi, Bapak Ibu, kalau kito ado memiliki sifat sombong, mako capek kito tutup dengan satu ayat dalam Al-Quran. Ah, tu, "Falyanzuril insanu mimma, falyanzuril insanu mimma khuliq." Ah, baso awak itu, Bapak Ibu. Mako, hendaklah kito kana asa mulo jadi awak. Dari ma asa mulo jadi kito? Kalau ado kito takabua, Bapak Ibu. Bu, nyo ibu-ibu ko nan banyak takabua, Bapak Ibu. Nyo kalau disalahan ibu kan bangih. Lai picayo ibu banyak takabua? Sombong? Ndak? Contoh. Pak, contoh Bapak ibu-ibu yang takabua ko, yang sombong ko. Kito wirid pengajian, wirid bulanan kini tu di surau awak, hari Minggu, penceramahnyo Ungku Sabri. Basamo-samo awak ka surau, pakai baju ancak-ancak. Iyolah, Bapak Ibu, pagi tadi lah mandi barasiah-barasiah, dilakekan badak ancak-ancak ibu-ibu ko, ha. Dilakekan lo gincu taba-taba ibu ko, ha. Ah, sasudah itu dikecekan ka camin. Pas awak mangecek ka camin tu, awak yang awak kecekan rancak atau badak awak yang awak kecekan rancak? Hah? Mau tadi bu itu. Subhanallah. Kito mangecekan diri awak nan rancak, samantaro badak kito nan rancak, Bapak Ibu. Kalau ndak picayo ibu-ibu, bali badak 5.000, bali lo badak 5 juta. Ma nan paliang rancak, Bu? Ah, itu tandonyo badak nan rancak. Nah, awak nan rancak lo, Bu. Dilakekan lo lipstik. Digincui lo bibia ko taba-taba, Bapak Ibu. Bibia awak nan rancak atau gincu nan rancak? Lai ka aku, Ibu? Cubolah buka gincu ibu tu di rumah tu, bantuak kalang ayam bantuak. Yo, Bu? Ah, sia yang rancak tu? Gincu awak nan rancak. Jadi, kalau katiko ado di awak sipaik takabua tu, Bapak Ibu, mako capeklah kito kana dengan "Falyanzuril insanu mimma," apo nan ka awak takabuan, a nan ka awak sombongan, asal awak daripado setetes air yang hino, akhir awak kembali kapado sabujur ndak barago sangenek alah awak tu, Bu. Kalau di kampuang ambo, Bapak Ibu, ayam asa daripado talua. Talua diharagoi urang 2000, Bapak Ibu. Kok asa kito manusia, bara ko ka kito haragoi? Maaf dibaco, Bapak Ibu. Taserak di kain awak, tacicia di baju awak, jijok awak, maloyo awaknyo. Asa awak baitu. Akhir awak nanti sabujur bangkai. Ndak ado barago awak tu. Kini buya-buya, guru-guru awak, tokoh-tokoh masyarakat awak, Bapak Ibu, diaragoinyo awak dek urang kini, kan dek awak tu jadi bangkai tu lai. Cubolah Bapak Ibu jadi bangkai, lai ka diaragoi dek urang lai. Tasasak urang mangubuan kito, Bapak Ibu. Mangko kalau ado di awak sifat takabua, capeklah kito tutup dengan kana asa mulo. Ha. Nan kaduo, yaitunyo sifat lobo, tamak. A ubeknyo tu, Buya, a ubeknyo tu, Ustaz? Kito ubek dengan sifat qanaah, maraso cukup nan telah Allah agiah kabake awak. Sado nan Allah agiah ka awak ko, alhamdulillah. Pulang laki awak, alhamdulillah. Ndak pulang laki awak sahari, alhamdulillah. Bako ka cameh ibu mandanga tu. Eh, pi bausaho, eh. Pulang awak laki awak pi karajo, pulang ai sahari. Ndak pulangnyo sahari, alhamdulillah. Ndak pulangnyo duo hari, alhamdulillah. Itu lo indak, tantang indak, cubadak masak ka digulai. Oh, balanjo indak, pulang indak, badan tagamang nak bacarai. Ah, tu iyolah payah awak tu, Pak. Pulang indak, balanjo indak lo doh. Ah, iyolah tagamang awak ka bacarai. Jadi, apo pun yang ado tibo di awak, alhamdulillah, kito baco. Yang katigo, panyakik kito, yaitunyo siria. Kito tutup dengan banyak kito maingek Allah, banyak kito bazikir kapado Allah. Ketahuilah, Bapak Ibu, "Man aksara zikrallah, ahabbahullahu ta'ala." Sia urang nan banyak zikirnyo, sia urang nan banyak tasbiahnyo, sia urang yang banyak tahlil tahmidnyo, mako Allah Ta'ala taroroh sayangnyo ka awak, Bu. Taroroh lai samo. Yo sangaik sayangnyo ka kito, Bapak Ibu, kalau lai banyak zikir awak, lai banyak kito maingek Allah. Tigo panyakik lah diagiah, tigo lo ubeknyo, Bapak Ibu. Itulah kaji kito siang kini. Alah, Bapak Ibu? Aduh. Tu lamo nak raso, eh. Terakhir, Bapak Ibu, yaitunyo sabagai oleh-oleh dari ambo dari Padang Pariaman. Kalau kito dari Padang, a oleh-olehnyo, Bu? Kalau kito dari Pakanbaru, kalau kito dari Medan, kalau kito dari Palembang, ado oleh-oleh ciek yang ka ambo tinggakan untuak di siko, ambo baok dari Padang Pariaman. Iko ambo tarimo dari guru kito, Abuya Makhdum. Baliau telah berpulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kalau lai kito amalkan, mangalir juo pahalo kapado baliau. Kito amalkan satiok ari, Bapak Ibu. Kito usahokan maamalnyo, istiqomah kito maamalkannyo, Bapak Ibu. Lah, lah, Bapak Ibu. Alah alun? A oleh-olehnyo itu leh. A oleh-olehnyo. Yaitunyo solawat. A oleh-olehnyo, Bapak Ibu? Solawat. Baa kok solawat bana ndak, eh? Karano solawat itu kito lantunkan kapado orang yang kito sayangi. Orang yang kito sayangi, Allah Ta'ala sayang ka inyo. Kok sayang kito ka dunia banyak ko ah, kok sayang kito ka manusia nan banyak ko ah, Allah Ta'ala alun tantu sayang ka inyo doh, Bapak Ibu. Tapi kalau kito sayang kapado Nabi Muhammad, kito sayang kapado Rasulullah, yang mano Allah Ta'ala sayang lo ka inyo. Jadi, Bapak Ibu, tabao rendong awak. Tu mangko salawat nan ambo oleh-olehkan untuak Bapak Ibu siko. Di pasantren ambo, Bapak Ibu, di Nurul Yakin Imam Ghazali Anduriang Kayu Tanam, santriwan dan santriwati kan bersalawat 1000 kali sahari, Bapak Ibu. Untuak dunsanak ambo di siko, 1000 kali sahari, baa dek kito basamo lai dah baa? Baduo mah dah baa ni nah. Lai dah baa dek kito tu, ha? Agak lambok je bunyi, Bapak Ibu. Bu, kalau basalawat ibu 1000 kali sahari, pintak buliah kandak balaku. Pokoknyo, apolah hajat awak, apolah yang kito inginkan, basalawat je lah kito 1000 kali sahari. Tetapi istiqomah, Bapak Ibu, tak putuih-putuih, ndak anti-anti. Ni talok 1000. Agak lambok bantuaknyo. Jadi, nan mantun, Bapak Ibu, dicaliak kini ko ibu-ibu nan tasanda, tatongkak tu, mandanga 1000 tu, tambah takantuak je mato. Tambah patah sumangaik iduik. Kini takaik tu je lah, Bapak Ibu. Kalau di pasantren tadi 1000 kali sahari. Tetapi ka untuak dunsanak ambo, induak bapak dunsanak ambo di siko, ambo wajibkan 40 kali sahari samalam. Itulah awak samo awak tu, Bapak Ibu. Ya, Bu? Kalau ambo di pasantren tadi, 1000. Dek karano kito awak lai samo awak, karano kito sakali-sakali basuo, induak dunsanak ambo, bapak ibu di siko, 40 kali. Paham tak? Ndak ado kurang tu doh lai, Pak. Saamba-amba tabu, sasibuk-sibuk awak dengan dunia, sasibuk-sibuk awak dengan harato bando awak, 40 kali sahari, ndak kurang-kurang doh lai. Sasapik-sapik balai, anak rajo dilaluan juo. Sasibuk-sibuk kito dengan dunia, kito salawat 40 kali sahari samalam dah. Lah, Bu. 40 kali lai sasamo kito amalkan tu, ha. Ha, tu baru lai kareh, insyaallah, ya, Pak. Ha, Bu. Kini baa kok 40 kali bana nyo, eh? Yo. Baa kok 40 kali bana nyo, eh, Ustaz? Nan partamo, Bapak Ibu, "Man shalla alaika ya Muhammad." Sia umat engkau, wahai Muhammad, urang pangkalan, urang nan hadir pado tablig akbar kini ko, ah. Umat engkau lah, wahai Muhammad, nan kato malaikat Jibril, Bapak Ibu, basalawat inyo 10 kali, akan aku bimbiang nanti tangannyo manitih jambatan Siratal, janji malaikat Jibril, Bapak Ibu. Bara salawat itu? 10 nan partamo. 10 nan kaduo, nan kato malaikat Mikail, "Sia umat engkau, wahai Muhammad, bersalawatlah nyo 10 kali." Kalau malaikat Jibril tadi lah dulu perjanjian, eh. Ambo iyo nak ka bajanji lo kini. Ah, janji kini malaikat Mikail, akan ambo agiahnyo nanti aia Talago Kausar di padang mahsyar nanti. Aia Talago Kausar agiah nanti, Bapak Ibu. Di padang mahsyar nanti iduik awak ko surang-surang bana nyo. Nafsi-nafsi bana nyo, Bu. Manyalamaik untuak surang-surang nyo, Pak. Tetapi kalau lai basalawat kito, ado nanti nan ka manolongan awak, ado nanti pertolongan untuak awak. Di padang mahsyar nanti, Bapak Ibu, angek ndak tangguang angek, matoari sajangka di kapalo awak. Angek bana suai. Di dalam angek tu, Bapak Ibu, tabiklah auih awak. Sasudah auih tu, Bapak Ibu, tibo malaikat Mikail magiah aia talago Kausar ka awak." Aia ka aia ko? Aia apo ko, malaikat? Iko nan aia talago Kausar kecek Buya patang tu. Dek lai basalawat 10 kali sahari, iko aia talago Kausar ambo agiahkan kapado ikau. Awak dek sangaik auih, pucuak dicinto, awak auih aia, ha, minum dulu sakali lai. Iko macam Tuhan nanti nyo ko, Bu, eh. Lah bara salawatnyo, Bu? Lah? 10 yang katigo nan kato malaikat Israfil, "Sia umat engkau, wahai Muhammad, basalawat lo nyo 10 kali sahari samalam, nanti akan ambo mintaan ka Allah Ta'ala, 'Ya Allah, ya Tuhanku, tolong ampuni doso urang nan basalawat kabake Nabi 10 kali tu, ah. Tolong ampuni dosonyo, bapak-bapak pangkalan, bapak-bapak yang hadir ko, badoso ko mah. Induak-induak ko banyak lo doso ko mah. Doso mato, doso talingo, doso muncuang.' Banyak doso urang manusia nan banyak umat engkau, wahai Muhammad, kau tolong ampuni dosonyo, ya Allah Ta'ala." Itu 10 yang katigo, malaikat mamintaan ampun kapado Allah. 10 yang terakhir, Bapak Ibu, nan kato malaikat Izrail atau malaikat maut, "Sia umat engkau, wahai Muhammad, basalawat lo nyo 10 kali, akan ambo elok-elokan nanti mancabuik nyawanyo." Baibaraikkan mangaluan rambuik di dalam, rambuik kalua tapuang jan taserak. Baa kito wakatu tu, Bapak Ibu, sadang banyak goda-godaan nan tibo ka awak. Kok dapek nan kecek Ibilih, jan mati awak mambaok iman andak eh. Kok dapek awak jan masuak sarugo andak eh. Kok dapek awak mamati ko dalam keadaan indak baiman andaknyo, kecek Ibilih. Tetapi, Bapak Ibu, kalau lai basalawat awak nanti, tibolah nanti diturunkan, yaitunyo daun yang gugur daripado sarugo. Tacangang kito mancaliak daun tu, Bapak Ibu. Tangango kito mancaliak daun tu. Di saat kito tangango mancaliak daun tu, Bapak Ibu, di saat kito sadang lezat mancaliak sarugo tu, ndak tahu awak doh lai, kironyo ndak ado buruang di dalam sangkak. Ndak ado tubuah nan aluih di dalam tubuah nan, ndak ado nyawa di dalam, innalillahi wa inna ilaihi. Kini lai yakin Bapak Ibu ka mati sadolah ko, ha? Ai. Alhamdulillah. Iyo, awak ka mati sadolah, Bapak Ibu. Adapun mati mah pasti tarjadi, antah ko bisuak, antah ko kini, antah di rumah jo anak bini. Antah di sawah sadang batani, antah di surau sadang mangaji, antah di balai sadang bali mambali. Kain basahan mah dibawo mandi, sasudah mandi dibawo pulang, sasudah mandi dibawo pulang. Amal ibadah mah dibawo mati, bini nan kamek pak dilamar urang, ameh nan banyak mah dibagi urang. Talabiah takurang, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ya, besok tambul. Awak dah dukung wakatu. Kemudian kami sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian, kita sholat zuhur di sini berjamaah. Dan setelah sholat, kita jangan pulang dulu. Kita ada